Buḥat carika kisah buttaye Cafar ummattalaye cusbat dahaye carbi fakteh geytimtam dibuk hinneyayi sinni agat ke ummattayi 80ye garbah dinah tan farmoytit hadalakayi dirab oytittetay barcisakay geytimta. Carika kisah buttayi barsalukuy awayyih udduruy kilbatti irasukuy magaaleh ke abcaalalayi fakteh geytimtah tan carbiy Cafar ummattayi teetil fakteh tan carbi cersisakayi dabaado dimmohu dimmootakayi Cafar afatayi yabtah tanayi garbah dinah tan ganaynite waduhu cidakayi geytimtam takka immeyayi abtah tan umaaney teetiki dugtah tanimey akke waytah tanimey tamiddige. Tigray nih taceeri burtili amma yeenih Tigray baaru kadda cul yeen. 10 ke koona kiilumitri kadda culin. 20 kiilumitr, 10 ke koona kiilumitrik ilkeenik racti. Isi dagarraac akke wayte keyi madcad dagarraac yalaya aamine sinnih tan junta carika kisah buttayi yalluk dabbahanamayi Cafar baaruttuy warar abteh tan saakuy Cafar ummattayi gabah ugralayi tet oggolelem akkalukuy afiitot yan gaalihinnalayi roorutuy temeeteh tanimey kassitna. Junta carika kisah buttayi abteh tan mamaatalayi yalloh agiirayi teetit abteh tan dadoho ke gilissot wariggitteh tawwakayi silac ke cayla gaabossa haytehey macar leh yan wararayi abteh suktemey kassitna. Junta carika kisah buttayi fanti rasuy culte sukteh tawwakayi badaa barsaleh tan dariifalayi carika kisiyyi taamomey abteh tawwakayi takkay immeyayi Cafar agiirayi teetil beyteh tan maacatta geddaamahayi cer edda rubeenih yanin diidaaleh buubeh buubutteh tanimey aydaadikah sumaacitah yantiyayi kinni. Wararakayi aade sinnih sinni ummattayi saddaah sinni ummattah biyaakahayi biyaakite sinnih tanayi niya tirgiceh tana carika kisah buttaake tet aftaalaytitih garbah dinayi Amxariira kaakayakayi Wollo lekkatukuy abeenih yanin wararakayi kaasaggitaake sifra fanteena abakayi mille yabbideenimih gabbatuy abeeni sugeenimey kassitna. Agat caddoluy ardi duroonuy iyyah yammigaacaye kah kudeenih yanin Cafarak barsali caylaake miliishayi Cafar agiirayi agat akkalali candellukuy inkiimogoy akkukuy abeenih yanin maacattalayi junta carika kisayi faddeh tan faydey lacossoono teetik abeenih yaninimey kassitna. Cafar ummattayi teetil beyteh tan maacattahayi mamaddagayi taceem fade waytaah bagul boogisak dintah tan junta carika kisah buttayi kilbatti rasih inaytah magaala abcaalalayi warar abakayi dasem magaalalayi addaganaynitey teetih abeenih yanin cokoluy abcaalam magaalal kaadukuy teetih aboonuhuy abeenih yanin gibbatuy Cafar agiirah gabatayi teetikey barcisen. Cafar inkihi isus cubba hayteh tanin teetik soono tekkehi Cafar baarol maagaca teetik dalte. Asaw kaada way kaadu laha abcaalam magaalala wonnah abcaalak gabbata hittehi. Abcaalal kadda gabbata abte harak marfitte hayte. Innay kaadu laha morter ey ila juha 3 raace kalaha kadda giraari magaalat haytehi. Kadda ceebi gabbattehi akkiki aggillehe hawceeyyo hana maksute Cafar fana cula hana maksutehi. Cafarak barsali cayli agiiraake Cafaraka cule kalah agiiraake Cafar ummatta Cafar cundaaneyti sayuk labihi is macayteh tanih tanimi soono teetik tekkehi hana masaacati haddata is magaala kaddam kadda girati biyaakte makke wayya hayteki magaala ni gabattani abcaalam magaala saacati haddata ni gabattani hana karammo hagaraake baaro anubbire baaro gabat liyo hiyanama tet ceelahan tet bislehan maray kulla raxal hayte karammo ya guren bixtahi. Laakin Cafar ummatta saacati haddata is macayte sukteh tanih tanimi soono teetik abbay cule heni han mara teetik awci kalla hayte kulla raxaka is macayya hayte tan macayyo teetih mak. Abcaalakka tokoy abteh tan gibbatiy teetikey fincakak yakkeh yanayi carika kisah buttayi dumaakayi akah abakteninnahayi magaalekka tokoy cusba wararayi faktehi geytimta. Cafarala mango gimbaaritte fakteh suktehi away akarihi abcaalal fakteh abcaalaka aradu ke hiddal fakteh geytimta wacdi aradu ke hiddaka away tabliinih taniinih tanin koomaamaya ahay ambaxa isellaseh tanih tanih tan baaroy Cafar agiira abaaruk tet bukussa haytehi wo caleelal geytimta hay asaaku cimbisemehan carbi elle sukteh tanih tan caleki istirateji tani yibdeenih sugeenikkan oobiseenih awda fanteenaake araduk fanteena elle tanih taniki inshaallaha acarraake beeri fanatte tayyaacinno yaanallinohuy. Ane waynuy nomma celsisakayi barcisaanamayi caadah leh tan buttayi issi agat ke sinni ummatta makteh tan garbah dinah tan farmoytit hadalakayi Cafar ummattayi Tigray ummatta wararte indica adcukuy ken adilisakayi geytiman. Woga cande woga burracte hirriga cande hirriga racte guda culli yeeni 20 kiilumitril tan cande ceeb edda beenim. To wacdi hawri tamaati waana yot celta hawri limari abudu dam hinnan kinna. Macashi waxa waqti ka bakali kaamaya aaraw kaban Tigray nih taceeri burtili amma yeenih Tigray baaru kadda cul yeen. 10 ke koona kiilumitri kadda culin. 20 kiilumitir, taban ke koona kiilumitirik ilkeenik racte. Yalluk dabbah hayteh tanih ta warara, adad laḥingegi heyseedeyyi, ḥaddal ceelal kaaduy lakalci mulussuy, gaali koomah dagak beyyi, warar too baaco beyyi hayte wa kii budal yoo yaagureni yaanama macna. Ḥangile mara ebbeyya gacissele hiyya. Edde ab yaadige aba innih makkala macna. Awa yii budal yoo yaagureni intah dandey ken buda kinnim manaadeg cadma tellelo nikkelloon keenikka. Inkinnaha ikkenelle too gorentanik manaadeg amma yaale budal. Araadu ke hiddaay afdabaay too baacolu sugteh tanih tanih tan uridaylol. Kadda gira cidak macnaha. Raacisseh tanih tan caarwak. Gabateetik daginnaanemet gira rubtenke. Oodeh warar abtan faddaah daluluy baraḥleeke konnabaay. Ada cooreetik inkeh warareyyontaah. Ab waa yokkabontah, le mara kak diiriyyeh eenih racstoon waan baaco tanin keenet ḥelta kaaynet ma ḥeltama. Maxaa Tigray shacbiki ḥuduudu tabeeke keen saraf dage yakkeenimi mawduuc Cafar. Inkennah mali Cafarak doolat abba mali anumayyuy saynum mali labnum malim kassinnatiya. Neeni budaddi waysisaanan sina le budaddi waysissanka tasselemi. Caalam qaanuun macnaha neh yasmaḥeh ta middigetiyama. Tama farmoytit kaadukuy adda sinnih kak ḥede waanaah baaco bogol tanih tannumma maxah kinnih tanimi aadige kalaay Tigrayaay ne kelle itteh taninna adḥukuy badḥisan terḥe terḥe farmol kinni wakaay boola loonuh yaniinimi keenek tasḥasseh tan dimmomay kinni. Cafar rakaakayke Tigray rakaakayk maadi elle yanqaleh yan ikke aadige waanah innalaay numma sinnik cellisakaay numma kaay reebitteh tanaay junta farmoytitih garbah diinaay inkih yanaay baad ayyunti akas sumaacitah yan Cafar ummattah agiiranna angaddukuy geytiman. Cafar ummattataay yekkeh yan ḥarbike wararaay angaddukuy Cafar ummattaay isi maaduk tabba ittehiy ḥarbi fakteh geytimtam ḥersiisakaay inkinki retteemamiliy dirab oytitteetaay tatursakaay geytiman. Takkit yakki ceebi. Ugut Cafar habi ceebi hinna. Waana Cafarak waan mara hinna. Tama garbah diinaay inkinki retteemalaay Cafar ummattaay Tigray ummattalaay ḥarbike warar faktem ḥersiisakaay badhaabadhsale dirab oytitteetaay badḥisa geytimaanam takka immeyaay carkak sabbuttaay fantirasukuy yallo dacaralaay wararke ḥarbi fakteh tan udduruk dabbahaanamaay ilaa awayyih uddurufnahaay kilbatti irasukuy magaaleke abcaalalaay ḥarbi fakteh geytimtamke Cafar ummattaay carkak sabbuttaay ḥulteh tanaay sinni ardike keni ayyacuunuhuy faddimah yan gabaggaḥsa abakaay beedacay dabak geytimaanam ta middigeh tantiya kinnukuy carkak sabbuttah aftaalah garbah diinaay nacaboytakaay migda akkukuy Cafar ummattataay lee guubutuy warar abaka geytimaanam dibuk hinneyaay Cafar ummattataay abak geytimaanah yanirrabahaay biyaakite sinnih ta buttah nacaboytitih aftaalaay tikka iyyenihi tatursak geytimaanah yanin dirab oytitteetaay ken miraaḥissah tan carkak sabbuttaay elle ta middigeh tan dirab oyta kinnih tanimke Cafar ummattaay sinni maaduk tabba ittehiy sinaamataay warar abaanamaay aydaaduluy aalle sinnih tan ummatta kinnih tanimey aydaadi kas sumaacitah yan ummattaay kinni. Cafara gari baaco geddatihi sinam cidden mali. Si baaco rabtaahaay salaam yanu. Saahatanuhu ni baacoku yabceenim. Too ḥarbi cimbissa haytihi isi baacok migaca dagaka milaazataay hinnamay dandey too baaco ne ugrenihi Cafar shacbi Cafar idoolaka amaha ko inni cakka kintimi. Abcaalala arrakaakelak seceebi dandee tet baacoktankaay muballinoy. Milaaza tet baacoktekiki megadinnoy megendaay. Ni baacokta hanfanaha ḥulteh tanimi ciita gablayanaha. Caraafaka iroh iraacah yan maaddenek baacoy tokkeeki abcaalaw ginneki 20ke kono yakke 20ke fere yakke takki baaco. Awayyih uddurkaadukuy marin maaduttabe kalaay sinni baacoh bogoloy carkak sabbutta tokoosita geytimtah tan agiiraay juntaay dumaa kelle ta middigeh tanaay dirab propaganda akki wayteke Cafar ummattaay sinni maaduk irahuy sinam maadutuy tabe wayteh tanimey kilbatti rasuluy carkak sabbuttaay caydabak geytimtah tan agiirah miraaḥiney juntah aftaalah garbah diinaay tatursak geytimaanah yanin dirab oytitteeta hinneyaay baaco bogol tanih tannummaay tannalaay caddoysan. Issin harsisaaku maxaa dande decsittah tanih tan tet mandara barilleenih yanih yana raḥala Cafar diinene kaltaah intehi may balalacate yecemteetik no maya dande ana maya inkinah tammulle baaro hinna, a baaro dayi baaro hinna, a baaro dayi baaro kaadu hinnam dubuk hinna watti yammulle yanih yana caleelak darre macnahaay dirab ke noommatiitak barsintahaay dande ana ma baarot ḥuggaaneh tan baaro hinna dayi baaro inkinah hinna awa yakke geraanamaha akkik woo ne karaadi fanteyna gufeeni geera dagnala 6 kiilomitiri. Ne karaaduk fanteynaak 6 kiilomitiri ganah gera karaacan. Dande gerewnuhuy dande keene ahaay dumananu tet dogol ḥullaneh teetil gera noo gerewak mannoy. Cafara kaa idoolaay alaaca kaa caba laaca bihi Cafar cacbi gacca battah tanihtan Huwaacat carkaakisaa kee makeeniti kelli hinih hini iddiyan difiiceeni loonuuhuy. Uhku Cafar cacbi ma garxitaay nanu tahan fanaha Cafar agiira cu'li kalaay barcel candee kee Cafar ayyunti inki gadok saynumuy lamnumuhu difaacal yaniihiy marin baadol gaxxa yanihi salaam fadaana, marin baadol gaxxa yanihi mara cidah kaaduk salaam fadaana, manu salaama Cafara kaa isi migaa cannan dudna. Salaam fada mara Cafar cacbi, Cafar isi baadol tanih isi baadol rabtaahaay Cafar idoolak kintu waytam intehi Cafar kaaduku diini mara kii waamiyye nanu inni kotuku Cafara isi baado teteyyacaaytan fanaha salaama mayana. Salaama ni baadol ni waytiki sinam fadda salaama fandah yanama. Ella caboluy junta kee junta farmoytitih garbah diinaay tanacabuy takcanuy Cafar ummattaay sinni abbah cangarataabbeeh itta waklissaah itta rabaanamaay abuy abbadda baanakaay badak badalaay nagarakaay timeetehtan ummattayaay isinni kee sinni agatih konnabnaay farakka haytuhuy uguttekkalahaay isi silaalakaay kudda buukaa kee falaalakahuy gexlo soolissaahtan gexlo abaay akke waytahtan meytam iddigameey caddosna. Isi silaalakaay kudda buukee kee falaalakahuy gexlo soolissaahtan ummattaay akke waytamaay tam iddige.